Si, esei ta, manera bo ta bisa, ta señor Armando Luis Davelaar, mion mion yama den boka di pueblo Armando Davelaar. Komo plataforma Banda Ariba, mi ta mi ta un konsehero grandi di nos. Mi ta wak tema nos a lanta 24, 25 aña pasá, Armando tabata konsehero den Banda Ariba, anke ta tabata vocero pa kuerpo polisial, pero mene un veneta kai den Banda Ariba, ya Armando ta bati bèl na nos. Huntu ku nos pa wak kon ta bai soluciona e problemanan. Ke el a keda keda bai den nos memoria, enton awe nos a pone un krans na su kel pone un krans na su kelder na Montaña, anto mitad di shete nos tin un misa, un servicio di misa na misa di Montaña pa na honor di señor Armando Davelaar. E tabata vocero di cuerpo policial di un mesa, no parti di ladronecia kiebro, pero tur loke ta sucede den Banda Riba, e por ta kalke actividad cu ta contra di e pueblo di Banda Riba, Semper e ta sali den vanguardia di e pueblo. E ta bini, nos ta sinta, nos ta planea ki nos ta bai hasi, kon nos ta bai ataká, no no violento, ke ataká pa bin ku solushon ora tin problema den Madrid. Mi ta kòrda tempu ku un 20 aña pasá nan keda ku e playa di Caracas bai pa sepa un ex minister di Sint Maarten. Mi ta kòrda kon kon manda bisa bini bisa koki no por. Nos por pèrdè nos playa den banda riba. Ki me okashoná asina ki e por ta den salubridat. Kiko ta ku ta touch banda riba? Defuntu mando tabata bati bèl mesora, nos ta traha komunikado, bai seki minister, mand'é pa minister, papia ku e minister pa evitá ku no ta sosodé. I kere mi te ku awor aki nos a logra hopi. Ku tur e ministernan di hustisia, tur di salubridat, tur di enseñansa, tur primer minister, tur señor Emily de Jong Elhage mester cansa di mira nos den su kola di cas na na strada ey, pasobra manera un vedetta cay nos ta bay defende e pueblo di banda riba mesora. Ke mindi pa nos e ta un consehero ke tabata anke cu vocero di cual bo ta splica, pero e tabata wak tur actividad, tur movicion den banda riba pa nos.